Taza taza hóbor aiyér Arkan decóttu. Taza taza hóbor aiyér Arkan decóttu. Mujahidor sega faiccí, añára Ruáingga fuaindóttun, añára Ruáingga fuaindóttun. Óine. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. الآية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mor tamam Ruáingga báiyain ól, Allah taala onorá beggúnoré háyator mazé, sehétor mazé borkot douk, ar koumi milli hédmotor mazé lagi táibolla toufik dan gorouk, Allahumma amin. Añí Mustak, aziya 19 tarík Novembor 2021, cúkkurbare kissú hotá loi onorár sámne aiccí. Onoráttu zana asé, guzori giyé dé lamba zomana óite Bormá sorkare Ruáingga koumoré gulamir fánor mazé bon goríyaré raikké. Azadi ki ciz dé, ar azadiré keéngoríyaré hásel goré dé, te añáráre híinor torof demak dito noó dé, híinoré zainto noó dé. Din rait dhoilla bodhoilla zulúmor dolinor mazé dholat asé. Yiáñ tok ke Ruáingga koumor nam uddá Arkanottú háza felaiyé. Ganir gorur dhoilla sukór mazé mala diyaré ódot fak gorár dé thaimor mazé Allah taala Ruáingga koumor uore beci rahám goijjé. Arkanor mazé ARSA namor uggúa tonzim dórmolla Ruáingga koumor hókolla toiyar gorí diyé. Zibáye Ruáinggar namoré dubara zinda goijjé, duniyairé Ruáinggar forisoi diyé. Ar tonzimor amir sábe tamam Ruáingga koumoré hotá yián zanat asé, koume azadiré keéngorí lot fade, azadi loite ki cizoré kurbani diya foré dé. Te amir sábe duniyar tarikoré ar tojerobaré sámne rakíyaré yián buzái dedde, azadi marketor mazé tiañ loiyaré besa kina óde cis noó. Duniyar mazé zedún koum ókkole azadi loiyé, beggúne kún diyaré loiyé dé. Aziya Ruáingga koume kún diya sára azadi loito saádde óile honó hálotor mazé kamiyabir foóñsi nofaribóu, nizor moksódoré honó hálotor mazé hásel gorí nofaribóu. Ar añí hotá yiáno onoráre zanai dir, ARSA jomat ibá namor jomat noó ibá, ibá cóhid ólor jomat. Ar nizor kúnoré kurbani dibélla moidani amólor mazé lagi asé dé uggúa jomat. Ar ARSAr amir sáb Hozorot Abu Ammar Hafizullah, ibáye nizor rahátoré cúriyaré, bibi baiccár muhábbotoré eri diyaré, nizor górbariré tolak diyaré, Arkanor zolor mazé edún hoctó ókkol bordac gorédde, ín kiyólla gorédde? Onorá buzílo, ín gorédde Arkanor zominor mazé Allar dinoré zinda goríbolla, Ruáingga koumor hókolla gorédde. ARSAye zodi endilla bála ham gorédde óite gile, tóile kessú manúic ókkole ARSA loi muhálafot kiyólla gorér? ARSAre komzur banaibólla kucíc kiyólla gorér? Yiánor woja ki? Onorá duniyar tarikoré soó, honó uggúa muúmenor guruf Allar rastar mazé kurbani dibélla lamile, cóitane dhoilla bodhoilla wosuwat ókkol loiyaré muhálef guruf ókkol toiyar gorí de. Onoráttu zana asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zettót mazé Allar rastar mazé kurbani dibélla buli lami giyé goi, sóuwa guruf muhálafotor mazé aigiyé goi. Yuhudir guruf, Nosarar guruf, mucérikinor guruf, Mojusir guruf, Saibinor guruf, Duhuriyar guruf, iín beggún muhálafotor mazé lami giyé goi. Te tarár kucíc accíl dé, Huzur sallallahu alaihi wasallamor jomatoré fúrai felon, yáto fúrai no faille hom az hom komzur banaiyaré rakón. Onoráre añí yiáno zanai dir, honó guruforé komzur goríbolla diyá rasta. Ekkán rasta óiye dé, nize koumoré becá becí bálai ókkol dekón, Allar rastar mazé kurbani diyaré koumor diloré nizor torof mail gorón, koumor sofutoré hásel gorón. Arekkán rasta óiye dé, muhálef gurufor molamot gorón, hás gorí gurufor amir sáb zibá asé, íbar molamot gorón, ar dhoilla bodhoilla banawuti elzam ókkol cáye gorón. Arekkán misá hotáre sóiyi banaibálla buli aró 99yán misá hotá ókkol milai diyaré maincór dilor mazé cók dháli don. Ab añí hotá yián hoibálla buli sair, ze manúic ókkole ARSA loiyaré muhálefot gorér, ar ARSAre komzur banaibálla kucíc gorér, tará rasta foóilagánoré ektiyar nógoré. dusára gánor ektiyar goijjé. Yiánor wojá ki? Yiánor wojá óiye dé, ARSA-ye zehón ulamaye keram ólore muúntu aní diyé, am manúic ókkole ARSA-r nozoriyaré sóiyi buzí faijjé. Musolmane Islami nozoriyaré saá de. ARSA-r mukálafot gorédde ítarattún Islami nozoriyat nái, ar moidanor mazé lamiyaré mukabela goríbolla hímmot nái. E hotálla rasta foóilanoré tará cúçiyaré dui nombóror rastaré ektiyar gorónor uore tará mojbur óiye dé. Incáallah, Allah taala taráre rasta yiánor uore yó taráre kamiyab nogoríbou. Ar ARSA-r sáñti ókkole honíkor molamotoré nodhora, honíkor elzami hotár uore perecan no, honíkor banawati hotá fúnibolla toiyar no. Aññí ek din Amir sábore hoóidde, hodún manúic ókkole dóilla bodóilla elzamot dedde asé, one ínor juab kiyólla nodór? Te Amir sábe añáre hoódde, yé duniya yián mazé ín noiya cis noó, ínor mazé perecan óibar nái. Huzur sallallahu alaihi wasallamor zomana lóti loiyaré soli aiyér dé hodún ín cis ókkol, ínor juab dibar dorkar nái. Te añárar zehen, añárar demak Arkanolla añára hóroc goríyum dé, molamot goríyar, añára juab diyaré, nizor de asé, nizor kimoti woktóre añára zaya nogoríyum. Héen hoiyaré añáre juab diyé. Yiántu aññí buzí faijjí, Allah taala Amir sábor bútore becá-becí soboror madda diyé. Incáallah, Allah taala Amir sábor mehénnotoré kobul goríbou. Ar íbaré zoriya banaiyaré Arkanor mosálar Allah taala hól gorí dibou. Te aijja eddúror mazé hótom gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.